Asa Marieta yongoro ku Moses wakili inomurai we municipality ya town. Rero totenene nabarai bonsi pipe town asoko gwoni wosego kemea amangana yobosensi gosoboriri agendete korekana asa abantu batari no abana siasa batanta ine metu yaba etari emirongo. Omonto naro yo mokwero kwa ngomorisia ntuma etinga nenda akorisa because nenda tugete yabeire nene obeire mbeba igakonya goswa kirase konya kurama barai. Omonto okorokwa poko I want to warn you rero obosensi ogendrete gosoboriri gosoboisio bwato aso mutu ogoimo ogendrete kurama omugabana Simbarati tutogo chigwanja buna barai bikori bitu toko byanja bigendrere nonyengake ayenkwa etu obwe MCA okara ogasinyuko korera abantu bakyogoro gwodie gas bono gwatandanire kwabeire barimo rero gokonya gotena matanga kurama omugabana is not your class omugabana no muntu okora account enkima bono obonko bwago bwabeire boichoira amamiri ayi will make sure that inkonya rusitoro bongo bwaga karo bongo bwaboira ne sopa oba gwaki gonta tekobori swali ni mabaraya ama tukonare nga tutagete koa omonto okoroku enda tata monta gerabia ama tukonare nga tutagete koa omonto yo tugetenda yoka rero ni tikata ni agosona na chako beka buna chiyanga aporo chesiko cha somo gabana omonto ore meiru pakarera akorigie bitamba bye chikata ni osona chiyanga ngaba nata tamusonere chiyanga abara intuanjira ne obokori buno bororekane gocha somo to kwandega banaramu omoshori apoko asa masikania manene we have given you 24 hours unabara ibatebe you apologize Onya tari bongi toko kora. Aminyo. Baba sokota jararia. Baba sokota jararia. Baba sokota jararia. Kaba na rasima. Asikwe. Simba rasima. Asikwe. Buno mo county kaba. Thank you. Tikanya sawa zeni. Embeberi we are coming for you. Nancha sama dia tangor kweli chokindo. Umurai boda bosongo. Rero ganande tumira nirega soko gikeria mangana kwa mongwano yokoro kwa poko otabwa ati mutu na maega abetega gukwana okoramwe mugabana nga atari gukora magendero nginya gitari ya Kiogoro na ronye roseti rero ige binde binge korroka na Kisii County mondo gare byarokane no mugabana itokoro ku Simbarati and I'm appealing to aba wakiri be county mondo tako bwa tamaiti bo mabwa mondo ekara ngwano yo apoko agotena otango mugabana ngane aruguchiko ku next after Raila tu amutindekire na sabiro before atarasa ba mabira within 24 hours abwa atwe sengenjo oramiro mugabana ngane next yoguchigukwa era nyasai and number 2 omongwano yotabwa atimaega na mutu igasi ya ebono ekwende yarire empowerment yarire bona no gwonjoka na no tariko nyora 5000 2000 tiria kairu bono imukire no mugabana akorama asete yo tariko so serikali etiko mugabana tokorere gas na ndo mugabana ntuta Simba ni tuta ya mama Angoro ku Silvanus Ondieki inche chairman ya Youth ODM Kitutu Chache South bado no moraibu obisinde ya boda se town ya ito so ntete ko gikeria ge kwechi nkwano apoka kwanete ama tukaerire makeigo kera kuimuka go governor ne governor ya Kisii County boniga nende buna tuligereti governor na ero guchiko we party leader ya ODM apoka bwenerete boniga gusika governor amanyenga governor boniga nero gokore gasi governor nero teneine na abantu boniga apoko chikuranchia musinyete akagenda anka eronye gatete gochaka kurigichikura aira nari gichikura atigane na governor ari endege torekiaye bose boniga nkominyoka ari town yeye boniga tokote anga governor ni tu governor ni tu apoka minyoke last year otata kokora tokote wega we as leaders be municipality ntu atete governor Simbarati bakore gasi na William Samoei Ruto bune president abantu abonzi pirasi mabai kwa masika William Samoei Ruto bune president ya kwa masika ni bune president ndoko taka koteka na bosensi bonde bwensi Kisii County William Ruto gakora muno nyengake abara intu anje gosento gwanje mwanje gosemo gwanje William Ruto tuta Simbarati tuta thank you tikanya saba sasa